Mwadzuka bwanji amala zanga kuda luko se umene muli ya Kristi nyama kafukufuku warulukaso sankho izizi zivuta kubera akafukufuku akutulusa ndikumapeza kuti DPP ni amene yawina ne iwe wameki nkubuzana na kuti aya yawina ndi MCP ino akakale kafukufuku omaliza watulukayi anayamba kuulusa kunena kuti kafukufuku amene DPP Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene wawina ndi Richard Chimwendo Banda analereratu nenga akuvomera Richard Chimwendo Banda kuti kafukufuku akutulukayi zikuonesa kunena kuti akuwina ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Secretary wajani kodi wa chipani cha MCP kupita pasanja ndikunene ndikulengeza kafukufuku asanatuluke kunena kuti ikusogola mu kafukufuku amene ndi DPP. Muona ngati masewera Richard Chimwendo Banda kuvomereza kunali kulapa kumene kuchako ndikulapa kwa Richard Chimwendo Banda kwauza achakwera pa nsonkhano kunena kuti kafukufuku akufuna kutuluka kunjaku ikusogola ndi yani kodi ikusogola ndi DPP akusogola ndi ndani kodi ndi Professor Arthur Peter Mutharika pa nsonkhano kulankhula Richard Chimwendo Banda achakwera ali palipo kodi ali pamenepo kuti zikuziwikiratu izizi ndizo ziwikiratu zosachitaso kufusana nde wina nkumakhalabe nditi maganizo tupanga timasamu tobera Mayana Berontali manje ni nthawi yoti muyang'ane patali ni nthawi yonena kuti mukhazikise mbiri yoti amalawi muzayanjane nawo kapena amalawi muzadane nawo nthawi yake ndi itiyo kodi ndi eno ngakhale lero mpira mukamamenya ngati mufuna kubereka timu ina yake ndithu timu iyo imene kuti zikafika mu 18 yard box mwina kungozigwesa koka koma ngati timu iyo sikufika ndipo vuta kuimba kunena kuti pali penalty andi mwina ndifuna kunena kuti ukamabereka timu zimatengeranso timu iyo imene ikulani kuti ikumenyera mmene ilili MCP panopo mmene anthu adanana ndi MCP kuchokera alimi aziphunzisi mwina ndingona kuti ho ma civil servant palibe pabwinolo palibe amene akusangalala dziko lino ndiye kubereka MCP ndi chimodzimodzi kuyambana ndi anthu 20 chakuti miliyoni ndiye iniyo ngati mayi Annabel Ntani Manja mukufuna udani wa anthu 20 chakuti miliyoni mdziko muno tazaulusani kunena kuti MCP yawina turuti masamu tanu ndomwe mupanga kuti mutani kodi mubereko kaisango koyeserera kachako ndikamene kacha DPP so ikutani kodi ikusogola DPP ikusogola koma mwakhala chete imene chayo ndi zizindikiro zonena kuti MCP mdziko muno musikutani kuti sikufunika and MCP ikapita pa 16 September pano sizabwereraso mboma ndikuzani kumeki zisankho izizi muziyang'anisise zisankho izizi mukhale nazo cheru zisankho izi ngati mukufuna kusunga mbiri zanu imvani majority awa nkhwidza awa zomwe akumakunamizani kuti zisankho izi mwawini sezi muputa gulu muyambana ndi amalawi sangalole
kunena kuti MCP ilamuleso next 5 years Malawi zimene sangalole ndipo Malawi aje sindikumuziwa kuti akachokera kutiko chifukwa ngakhale chigawo cha pakati pompano pamene ife tikukhala MCP palibe amene akuyifuna amene ojayo Lazarus Chakwera apakire azibwerera ku area 6 wayandikanaso kale ndi ku Maula prison komwe afuna kuti azikakhala chakudya chizikangochoka pa nyumba pake kupita ukamuona ku Maula prison anamanga mochera palibe chinthu chomwe iyeyo angapange mdziko muno chomwe chingachititse kuti Amalawi panopa amuvotere pa zinthu zoyipa zonse zomwe zakhala kutazana zikuchitika kuphatikizirapo kuphaso anthu okwanira 9 kuchikangawa vice president pomwepo munthu woyipa kwambiri